Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mane nelitum kedo abangke Deopani, mane 24 nong Deopani homosti si dolo. Dak Deopani constituency pen chu kedamtang 2022 aningkan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council MAC election ahut alangli sitame CPIML pen alangli sitame candidate lo. Alangli sitame penang an vote longdun sitame lalo kerem kehai ke dolo. Sitame alangli arta ta jumo lang sitame halaso ahut kosonsi labangso ticket chepalongdun ma, athema alangli ke youth ahin pensi political along pusitame cherapdun pusitame alangli ke youth anatsi cherapdun sitame ticket chepalongji as a leader klemji pu abang alangli kemang abang ave. Sitame koson pen alangli kopai kemelo, dak atirim teram pangnolo, arnam ta alangphan alangliphan hirjumelo, isi alangli akai along isi aphurkimo dolo, je lapu-an paphihup ahavar pen sitame dak Deopani constituency pen sitame alangli sitame ticket chepalongdun pen thurdunlo. Si labangso tomo thek pen ilitum lamthe si chingki nang pusi alangli ahemtun ansi pini nelitum vang-iklo. Lapen non nangkeleji MAC election, mane chiklo jon throk, je chiklo jon throksi ni si dolo. Laso aphi ke ilitum MAC election ta nanglepo. Halaso MAC election ahut sitame alangli thurdunji ma thurdunde ma, pen chu kedamtang MLA election alangli thurdunji pulo sitame thurdundedet. Lahai alam aputhak sitame chingki chethan nang pusi alangli along vanglo. Aphrangsi nangliphan Karbi Anglong Live ahin pen nangliphan thangnat nangpajirmo, lasi Karbi po pen manpeng nangchipipon ingtung. Ingni lun ta choklo ke hai. Kardom. Alangli arta ta jum-o lang, handsome ta handsome-o di. Lasi alangli ke inutvet si chepaduk seme alangli sitame khei anok belo. Alangli sitame CPIML pulote ilitum kado ta chinilo, ahut ke ASDC CPIML atum si Karbi kachesong aphurkimo aluti along langdamlo pulote avi aphik pen chenglok di khei aphan isi a-level an kepangthurpon, cultural ahin punon, customary law ahin punon, kachesong amo punon, angton pen sitame isi tovar nangkejapon cheng ke halaso ahut ke CPIML alanglitum asong sitame isi lo. Pulote lamki lamphong meheno ke lake asongtin along ta dolo, sa isi aphurkimo dolo, sitame lahai hui sitame ilitum chethan nang aphrangsi nangliphan akero pipajirlo, nangli ke inut comrade lo. Lasi nangli ahin pen le intro chipiknon, nangli men, nangli kur, nangli rong lapen nangli sarpi sarbura men lapen nangli school konatsi kedun cheng ma, college koson, ko-an angdengsi nangli lo charli ma, lahai sitame nangchethan unnoi lapen nangli journey aputhak sap-o. Aphrangsi neli Karbi Anglong Live ni, Karbi Anglong Live media atum aphan neli akero pilo, athema neli hem lapu-an kahelo pen tame nangkehumri. Lasi alanglitum aphan aphrangsi neli suri suri kardom pipajirlo, kardom. Si neli men lake, neli men Ravison Terang, neli rong lake dak Silonijan Jilangso Paniram Terang arong. Lasi neli kecharli ta neli lapu-an kedo kali. Athema kedukdet. Aphrang pen ta bang hem si kedo neli ke. Lasi neli ke school kedun cheng abang ke ladak PMS alongsi neli dunlo, Presbyterian Mission School alongsi dunlo. Ladak KG 1 pen class 1 an ladak charlilo. Amatsi kavedet pen ajok monthly fee lahai pen danglo, ma ili pu atum abang sitame mathalo. Pathek nang pu, amatsi Balipathar Adorsho Thong Nokbe School alongsi neliphan hadak class 2 pen nangpadunlo. Neli hadak Adorsho Lekthe arong kedo neli ningkan 11 ne neli hadak dolo. Hadak do pensi neli hadak pen class 9 an ma neli hadak pen chevangthujuilo. Vangjuilo, charli ahin neli charlidunthulo puthot ladak Assembly of God pu AG school alongsi neli dak pensi neli matric tokdunlo. Neli matric seta arnam kanghon pen pass dun chit lapulo yo. Kepass dun ta halaso ahut abang ke percentage ta 54 an neli percentage palongdunthulo. Second division si neli dunlo. Lapen kopai keme neli. Laso ningkan pen aphrang ahut abang dak Deopani College nangbithu chit chenglo. Nangtumsi founder lo? Oh, neli abang ke second abang lo. First 2011 pensi dak chenglo, neli abang 12 pensi neli dak college charlidunlo. 2012 ningkan dak college charlidunlo, neli kave mate hem homoisa pen ajok mat neli higher secondary ansi charli thekchotlo. Hem ta nelitum ke korte abang kethom. Ke ili peta sarpi lo, nangli ta theklonglo. Amatsi hem kelang abang ave. Lahai pen amatsi neli chor chiri. Detlo he. Oh, acha, acha. Amatsi anke chorchiri det aphi abangke kecharli ahin abangke panung kuklo. Oh. Amatsi lapen amat neli charliledetlo. Ke 2012 aningkan pen neli organization along ta neli klemdunbomlo si pensi. SYJ alongsi neli. Neli ta ladak Silonijan along halaso ke Siraj Ingti COC do la organization ajoine pen ta jeu jamanglo neli ta. Laso donation kerung pu amat donation ladak bojar committee atum arjuje rungdet pu amat thana nangpondet lapuson ta kepholo he neli ta. Lasi labangso alam neli abangke lake charli ahin lapen neli rong neli rup abangke neli lapu-ansi neli than pachiniponlo. Ante korte nangtum abang ko-an? Nelitum korte abang kethom. Akleng silo neli ke, neli mu adak vam abangke achorchiri rela. Pen akebi abang ta achorchiri thuelo. Oh. Amatsi ili mu atum abangke hadak ili pu atum along dolo, neli abangke ladaksi puthot mena pen ikeng pen kecharjapji aphan pusi 2022 aningkan lo ladak neli kevang. Oh. Neli pining an ke ningkan pho plengji dokdok. Dak ke Hemprek. Hemprek neli nangkedok. Oh. Te nangtum sarpi sarbura hem abangke? Asabo dak pen kilometer si dola. Ho dak kedo abangke neli mu atum dolo, ili pu atum. Dak nangli vang ikjui la. Abang neli vangthu ikjui lapulo. Te non abangke alangli arta jumo lang, sitame koson pensi nangli la full fledged candidate kemandun kemang pen kosonsi nangli kepaplengdunlo? Laso akemang candidate pu ke nelitum ke neli phu, neli phi pen akai seta candidate pu ke avepinlang. Avepinlang. Ako emang ta, hemang ta, heman me neli ta. Acha. Puvoiphit setame organization along cherapdunbom, klemdunbom, SYJ pensi neli kengkam chejorlo he, isi abangke. So full form abang rat aphan pachini. SYJ pu, Student and Youth for Justice pu. Oh. Laso. Lake CPIML aru. Non ta dolang. Oh. Hala Balipathar arai along office do, dak CPIML office do mati di. Hala dak ke non ta CPIML office along abangke, ela SYJ atumsi non puta dobom. Acha, acha. Ante koson pensi nangli laso ticket kechepalong atomo abang nangthandun? Ticket kepalong abangke neli ke jongjong kehangdun puta kali. Kali. Apotsi laso alam abangke lasonlo, dak 26 constituency setame place lapji pu alam kachingvai dolo CPIML atum abang. Ta laso kachingvai along neli ke just CPIML membership la-ansi neli dochot mati di. Athe arpu lason nani secretary do ho, nani lason pu neli ave. Oh. Only organization a-wing lo, organization ahin pen neli abang membership en nangkok mati di, CPIML atum abangke. Lasi nelitum ke levy setame kechipi do. Oh. Lasi lason ahut abang neliphan abang ingvaipondetlo alanglitum abang, neli arta ta avepinlang, neli so ke ningkan 25 an baksi dolang. Amatsi neliphan ingvaipondetlo. Amatsi anke. Nangli kosonsi chinilo, nangliphan panel along kangvaipon? Chinine neli ke. Okay. News si neli chetheklonglo. News si chetheklong? News si chetheklonglo neli. News along chetheklonglo, Assamese news along chetheklong cheng he. Oh. Je Deopani constituency 24 nong pen abangke Ravisan Terang. Oi. Pulo abangke. Oh. Neli ta chibisas si dele he, kaprek ta do ta helang mini. Oh. Athe neli political career ta neli thangta ave. Neli background ta neli thangta ave. Oh. Sitame CPIML pulo neli ta aphi phone chelolo, charjulo, amatsi nanglo pu jale he. Amatsi ke neli ta kalilo, sok de long neli ta. Oh. Si politics puke neli ke aki-ik lone, akilok lone neli chinine. Oh. Ahok alam lo. Anchot ta kalilang neli rideng neli thangta ave, tangka ta ave. Si bangtum kethur puta arjulonglong mate, akikom nai tame lakh 10, 20 do nai lapuson arjulo. Ke neli rideng neli sikai sita ave. Amatsi neli ta bidi jodalo mati. Oh. Tame neli ta, neli pe, neli pu atum aphan ta than thelang. Kamatha loklo university. Oh. Amatsi neli ke anparta kahelo kechongdat kedampo. Pu anta kamatha ta do do thulo. Bangalore kajupo. Jupo do mena chi contact lo, mane nangthum de noko pu ya he. Lasonsi chi contact lo. Amat ajat ta ipo aphan ke chethan nanglo. Pu alam lo amatsi ipo aphan abang hem banghini hini pro si thanlo lason lason. Anke neke paisa ta ave, iphu ta kaheno lo. Neke Chennai along damjuipo pulo pu ya le. Candidate alam aphi alam lo. Aphi alam lo. Amat ke ilipo abang ta matha lo mati. Amatsi lason apor keme ke mo aphi ke avedet ta theksik. Athe nit nang mina le kechohangdun pu ta kalilo. Je public atum pensi demand, ako nang political si nangkeklem la-an la-an lapu ta kali. Si kerem kehai ke part politics ke dolo, isi khela ahormu lo pu neliphan ning nangpathe amatsi neli ta. Ma ke kekat juije pu anta ako sangthukok le. Amatsi kechingvai lonte kepu lonte pu. Ate jata pine no ne Robi Kumar Phangcho number do ma, pela secretary lo mati, itum founder lo mati. Ma ne first a-number ave, la alangli a-number ta ave neli ke. Amatsi chuki hall dak Koilamati inut do Longki Phangcho pu, ladak Bokajan in charge le he alang abang. Ma laso number abang ke ne do, amatsi phone lo lo, lason lason lo pu. Ne Diphu si dolo, nang vang oi. Ticket nangchen oi. Pulo. Anke neli rideng na poisa avepin mati. Si suri isi poisa churi ponlo. Anke gari ta avedetlo mati. Scooty do, Activa akilio do neli. Scooty pensi university view lo kedam he. Bo nangli, Karbi Anglong ke candidate nang mo scooty pensi ticket chen nang mo nangli delang bo? Oh, chinine dolo he neli ta di, setame neli history lo mate neli kepho alam. Oh, lasi neli kepho alam si chethanlo. Scooty pen damlo, amatsi ke hadak lerok penlo, ticket nangpilo, amat ke keklem nang dopik mati. Nane checklist ta neli ke chini mati. Nonsi chinilo checklist pu heihui abang ke. Code of conduct det le pen bote checklist pi pu heihui ke chinilo mati. Chinilo neli ke lake. Amatsi hala bang atum along hala mo pen pubom la Robi Kumar Phangcho he di sir, netum sir lo la alangli abang si. Pu kali lonte nang thekthe pute ladak pen le klem pon lap le nang dam oi pu SS tangho pipi ne court affidavit lahai do o keklem nang court along ta. Amatsi neli ke thekthelo pelo he amatsi ante da pu amatsi hak pen ne Diphu court along nangponlo he. Amatsi dak advocate do, Robinson Hanse. Non ta netum chingki bom nangsi chinidetlo mati. Robinson Hanse he. Alangli si nangklem pilo. Kopima keklem ai anta alangli nangklem pilo, baki pima khorcha anta la alanglitum si, party atum si pilo he. Amatsi dak pen lahai ketang pu pu ma deo klilo an office along vanglo, dak office along an nangcholo, 1 baji lo. Ke dam mangnelo, pela ne pa he. Anke neli ta sangkok pusita, neli ticket nangchodong kevang, 1 baji lo neli vang, Diphu pen. Oh, acha, acha. Neli inutvet lo lata. Si hem pen hem atum aphanta ticket nangpu pu ta than kang kelang he. Athe mo chok, jine chok chini lahai alam ta dokok mati. Amatsi ke dak pen vanglo, hem nangle ke baji kethom ji dokdok lo. Amatsi hem mek, kalilo, katheng po. Oh, jirlo. Diphu pen ko-an apor nangli vang? Baji 1 lo. Sangsedetlo he? Sangsedetlo, sangpo pulo, athe ticket nangpidet pi, hem atum aphanta than nai, kepena adap pote deo po. Oh, acha, acha. Ako kevang ita gari pen ta kene adap ke siksak pulo ho, amatsi scooty pen ajo ma vangthu dam mangnelo pu nangpudunlo he, kadokave atum ke. Amatsi dam thakthe neli dambom le, pu ya no, amatsi vangjuilo dak pen. Abang ke adap thurlo, mek ta jang thekthedetlo mati neli ke. I mek si jangdetlo mati. Oh, kopi ahormu ma. Kopi ahormu ma pu ya lo mati. Amatsi ke adap thenglo ili pu atum pen non son pu, ilitum sonsi totprong si lam chingkilo. Si pu kalilo ya sitame ticket long danglok pu ya lo. Amat gari ta ave mati. Eta jirpo inut do, Pudum Hondigoi pu hedi. Arleng pisi et, anke lak amne bang Okhomia he. Amat laphan si pulo, ne lason lason lo apot, epo atum ta jo po lat pen, pu ya le. Acha. Amatsi nangchingki pilo, gari bang nangpitha pu ya lo, Wagon R. Amatsi gari hum cho-enlo, amatsi ke kasop sup la elong long ni, akehelo pu neli nang hedalo. Acha. Ladak keghuri aphan pusi gari ta cho-enlo. Anke lata ison lo ticket bang ke pura pen longloklo mati. Tangka ta avedetlo. Ta mane inut lason nangkerapdun, lapuson do he. Aphi an bang ke hem ta Sidonian lom la bang akhei atum ta nane sang ebek. Konane biscuit ehom lapuson nangkepi atum ta do. Do. Aphi an abang ke. Oh. Kehai pu ke chininelo he lake. Jeta lake. Athe neli sok olo mane di. Nane jui lason camping pu ta kalilo athe tangka ta avedetlo mati. Oh. Pu jui dampo, ajopo atum along chingki dampo. Ta ajopo atum ta nangpupo. Ke laso party kethi-etlo puko. Pu ta lason ketherak dun ta dun athe chinine lang mati. Ke lason ta nangpu atum ta dodole. Tame ili ning kethe do laso hedi. Che ne non kali seta mo apor kaprek dolang athe ne arta ta avelang. Lapen ne non kopi koson ne non chinibomlo. Chiniponbomlo mati, phoponbomlo is. Koso ke neli mo pen chethanlo kekatpo. Kekatpo pen ta aphi abang ako ining ili posi neliphan abang ke nang-archak dunlo he je, ahoklo. Amatsi nangthanlo. Amatsi lason dambom, dambomlo penang an election ta nanglebomlo mati. Tangka ta avepinlo neli ke. Anke nomination kejokdun ta neli documents kechokche ta asap avelo neli mane apor kelitdun pulo je. Are kechini pulo. Oh, scrutiny, oh. Checklist along dolo, bank passbook pu alam lo mati. Amat neli abang ke aphrang scholarship ahut la, aphrang ke Assam Gramin pu le langpi pu mati di. Laso langpi a-bank a-passbook do ma xerox kori si di. Ponloklo neli abang ke. Anke ada 10 bi pen mati di nomination ke. Kelut damcheng neli si, lut damchenglo nomination kejok abang ke. Acha. Mane asap aphi abang ke juice ta dobomlo mati. Inut banghini atum adhek atum ke ining pathedun ta do. Ining kepabidun atum ta do. Seta ining theponbomlo, nomination jokdamlo abang ke, oko lake chokchelang ho, pele he. Laso ahut Ingti Sangho bon la, nelitum Deopani along kapuri abang ke. La nomination kejok a-officer ke he. Ma labang chokchelang pulo abang ke nangbar nangplotlo mati. Baji kethom alang apot nangcheklem lang pu ya la. Ke bank account kekhuli ta kesungsu lila chini mati. Ansi konatlo kejoi ke pu bang ha arju arjulo Borada pu. Sukhanjan along do pu dak damlo. Manager ave pu lelo ke. Abang ke dak khulile ma CSP pu ya le he Khatkhati along ekta do customer service point. Ko dak le ingpu dam moi pu ma hadak ingpu damlo long longloklo dak abang ke. Lapen ako manager si nanglang pu lelo. Amatsi ako aphi nelitum candidate thorap raplo, Amlong Ingti. Nanglitum chini tahai, aphrang KSA along tame alangli founder lo di, lahai alanglitum. Lako latum si neliphan abang ke nangklempilo, aphi abang nangpachokpilo mati. Si nomination jokdunlo, aphi abang ke neli tame nomination ta accept lo, scrutiny chidunlo. Lasi scrutiny chidundet pen anke aphi ta ketok kelang, neli lapu ta chelang apor delo thekdetlo mati. Amatsi neli jopo, lo nelitum party klem rapet jopo do dak Bokajan court along he. Rahul Paswan pu, advocate lo. Expenditure pini an abang ke la alangliphan si neli nangpaklempilo, koso ta, this sungpi neli he laso ahut kepho he. Expenditure pu ta chinidetlo mati. Expenditure pu ta, athe ak chinipin pensi memen ticket kelong mati. Amatsi kesung onglo neli laso ahut abang ke. Ta non abang ke bang aphan ta lake lake kethan nangji adim abang ke neli thandun thulonglo. Neli isi abang ke ning ta cheronglo. Kosonlo nangli la Rongpi ni dam security guard nangdundun kosonlo feelings ke? Ne laso alam ta neli nangthan de nangli chingnek memeji. Anke neli ke gari hum ven mati di. Oh, Wagon R. Wagon R. Anke bang ko-an lo jangpo dak. Anke jongsi security bahini la PSO latum dokok pute ni monit tu inut bak ta nalo chethappo. Amat neli mathalo mati, amatsi dak thana atum phone nai kri ong nai kri onglo madamlo ne security en-edetlo neli. En-e neli. En-e ma? Athe neli mane pen chi dusmon pu ta ave. Komane pen ning chi-oi pu ta ave. Athe ne pilo akada ne dam phone vang phone neli ne PSO nai. Neli ning olo lasi vang he. Amatsi OC aphan chingkilo so OC ke Dipen Barua. Ini chichini he netum ta he. Amat labang pulo. Nang mune dah dolo ne loksi ani pilo nang chi-en noi pulo he. Amat ne dah ani pi pulo amat ne pan nangthan amat ne matha le ya la. Ne ta ani pi nangpo. Ne mino hi chopo ma ne latum masi pachopo. Lasi mathalo neli ba he. Amat ke ako aphi mathathulo. Dak dam derok na mati. Yo la nang muni chopo noi pulo amat ke. Osa ne ke en thekthelo pulo he. En thekthelo thelo dak pen bang nangpathailo lake ladak thana mo ne kali. Pulo PSO ke bang si nangpathai mati. Nithom phli lo nang belong chen e bang chen laplo pulo he. Amatsi pine lo sa ne choningri lo he. Ne gari chepaklanglo, sir jo ne gari langtha. Ne latum aphan si thap. Latum aphan thapdet pute ne monit banghini nang ne atum latum cheraidetpo. Hola latum aphan ke ne an pacho nanglang. Hola ne monit atum ke bang mena hem an chodai. Apotsi ne nangnelo, pulo he. Amatsi nang mena responsible che-enji ma pulo, o ne che-enpo. Athe ne majok pen ta ne cheheno ta ave. Nani nang dak thana record check lap tame ne komantu pen ta ne case pu ave. Oh, ya, ya. Pu amatsi alang abang ta munthi lo nangkangjinso le he. Choklo ante nang application chetong oi pu amatsi application ta tokpo pulo ma dak Turuni do ma. La Turuni an patok de nangpo, oh, patong oi pu Turuni ta aphrang ne kecharli hedi. Ne teacher lo lata. Ne tuition teacher lo ladak ke Surup Gogoi. Wah. Pu. Amatsi la sir nangtokpi tha pu. Amatsi la alangli si nangtokpilo amatsi. Chini chethek lap amatsi nangli Joytuke le. Joytuke lo pu aja le aja alam mungke. Amatsi ladak pen amatsi neli PSO ta en-edetlo neli ke. PSO aphan nong an pipo ma nangli tongchupo. Lalo alam ke. Kali mathatha he nangli ta di theklonglo neli hem neli ru ta. Di. Neli latum amatsi pipo ma ilitum ke kangmoi hana anchothe. Latum ke aso arjulo Guwahati aso pu. Latum ke jangthu ke anke dovek nai. Ai broiler nangpo. Oh. Laso alam matha-et amatsi ma jok enta enthu joklo lo. Oh, en-edet. En-edet hayang lo. Laso si juipong le. Juipong lo. Laso abang ke. Oh. Anke neli inut election agent do he. Ta neli election agent puta ave chiri thekthelo mati menmen. Amat dak het jo ne hem adung. Rajiv Timung pu hedi. La alangliphan si election agent chineplo, alangli si nangpachokpidun lap le he, alangli abang. Alangli abang nangklempi peme pensi neli election abang ke remdet seta, pachun mang pachundun longlo. Langtha di, sitame alangli ha lo kacharli ahut pen ta anuttin pen achemesen, college kacharli ahut pen ta anuttin achemesen. Lapen jirpo jirpi, kai dampri damphro pusitame anuttin pen sitame kai dingpi aphan chepachinipin amat. Laso kachepachinipin amo, labangso chepachinipin ale abang ke alangli non chetheklonglo. Athema scrutiny ta ha mame si rapdundet, ha ticket ta ha mame si rapdundet, ha gari ta ajirpo si rapdundet, ha thana OC ta laphan ke kangjinso pen rapdundet. Jo lapulok si alangli labangso candidate ajourney abang ke penang an jirpo jirpi pensi akerap kelonglo. Lapen isi abang ke lalo alangli mesen apotlo, pen alangli ke non abang kereng mate ilitum chetong rapet le neli ke ro repo alamli, alangli ke bang aphan rap-o, pen kanghon kangjinso thepik lalo. Nangli laso journey alam abang penang an ilitum chingki chethanlo. Non ke kosonsi nangli kemathalo non abang ke political abang full fledged non abang ke party akam tong klemdunbomlo ma mate nangli pu sanglang pu tong nangli? Neli angbong along sanglang pu neli mathalo athema komane mane atum ason ra political ale cho-en ihi ponrup, ihi ponrup neli halason thekthe. Amatsi neli mathalo ne sanglang. Mane mane kaprek kaprek party atum ta nangkehang dopiklo he. Seta jongsi ne lapu bom pulote neli mena kereo si ne henopo je rat atum aphan heno pu pensi ako lake me pu kethan abang ke neli ke than thekthe pu neli ning cheber thiplo. Amatsi ne sangchet pu laso dak. Athema neli lahai atum aphan ne neli monit atum aphan pon nangtum nahok ta dori pu ne pu pusita alanglitum aphan neli sungdet boidet ahut neli pijodun move pote neli mena si neli mekkri buprup. Athe kave saide mate. Si neli apo atum aphan la nangkecherap atum aphan ta me neli lasonsi thanlo. Sodak nangtum akeme aling klem. Athema ne nangtum aphan nelong nangdodun thimon pule ne pupo seta. Ne nangpu seta nangtum aphan choklem phun chodam phun ke nangtum choklem chodampo. Mane family dorep sodet. Puson son ho ke neliphan si akha. Thekdet ta, oi, ne hem lason sodetlo. Nangrapdun tha. Jongsi neli pidun move pote, neli mena si ning chedukpo mati. Amatsi lason matha amatsi nanglitum ta akeme aling klem tha neli asap sanglang pusi neli mathalo. Te non la MAC election ta non nanglebomlo. Non chiklo jonthrok jonthrok si avelo. Pulote high command pen nangliphan puthot CPIML pen ticket nangpi pulote nangli non aphong abang ke kosonlo mathai? Neli non MLA ahut alam ta le MAC le MLA le hedi pare le. Seta neli ne arjapdunpo pu chesik ke chesiklo athe. Neli mena jumjum bulelo rat atum abang tame neliphan abang arjapdun tha pu penang an atum nangkipu atum do. Oh, MLA ahut ta? MLA ahut ta. Oh. Amatsi chesik ke chesiklo. Amatsi aphi code of conduct detlo neli ne non ta paper abang ke neli non ta advocate lo hedetlo che. Already clear lo mane ke karjapdun aphan abang ke checklist che-endunsi. neli karjapdunpo pu ansi neli tame mathalo. Amatsi last abangke Surjya Rongphar si BJP pen ticket longlo pu alam arjulonglo. Alangli hem ke la neli hem thengnolo. Asap Bora alanglitum dak si kedolo lapu la thengnolo. Alang Surjya Rongphar atum ke dak ke dodedet tahai. Ta la Asap Bora atum pen, la Sarpi atum pen ke dorapet mati netum ke. Amatsi keche hem isi angbong ning che-oi meme alam ason nanglerok. Athe ne party pen le karjapdun bo ta kali, independent pen na. Pu lahai matha amatsi athe neli ke nonsi career ne arta achitim ta neli lelelang mati, neli ning chematha alam le he. Jongsi lahai atum pen ta ning che-oi meme alam nanglerok, ne hem adung a-oso anta nephan nanglang plot pu alam ta abangke dokok mati. Lahai pen ta matha amatsi neli dojoi. Dojoi lapu ya lo. Ante non MAC election aphan ke pilo, kosonlo nangli mentally prepare? Prepare ke prepare neli ning alo ke la le he. Athema arnisi apor si neli rat aphan, rat ajoine karjapji pu pen bar tangdet. Te neli puthot neli phi chirui re pusi neli mathalo, neli ning alo abangke. Amra non phong abang nangli thurdun vekpo. Thurdun vekji pusi neli mathalo. Jongsi party ticket ta pipe pusi independent pusi thurdunpo. Lason ansi mathalo, athe nanglitum anta chini di Karbi Anglong angbong pen ke Arleng atum constituency langlap tame Deopani constituency abangke leadership ave. Chokham ave. Di Surjya Rongphar aphan ta kipu dampo alam kali. Alangliphan ta papa ahut ta pahailo di. Pahailo alangli kam klemlo seta. Alangli puthot remdet pen pu amat non dhu kedamtang MAC abangke alangli ke borjan katjui. Anke dak nelitum ke manghuprong lo. Akai ke alang si chokhalo he, akai ke nelitum ke. Je Surjya Rong. Nangpamote kangrui. La alangliphan si chokhalo la dolo. Lapen kedamtang ke Borsing Rongpi dolo. Alanglitum aphansi ning chethelo. Nelitum ke. Te non abangke lason amonit avedetlo. Neli lason chepaman vekji pu ke neli pu thekthe he, matha un-edetlo. Puvoiphit setame neli rat aphan neli karjap pidunji aphan abang neli ning abang chesik do kedo. Athema jok athai ave. Pusi hangjo titi apor pen apor hulote. Lasi lason apor abangke je mena Karbi atum angbong seta lason jok athai ave pu anset abangke ili ning ta dunjin. Akhadun athai ta avedetlo nelitum along abangke. Nanglim ta non ta langdamnon. Komatsi leadership kangtang kring pu dolo. Pani homosti ke di. Ti homosti ave. Do he kaprek kaprek jati pu nangkoklo. Seta kaprek kaprek atum abangke bang charjap thipsi dobomlo. Ta ilitum akhei abang. Ilitum akhei abangke avedetlo, avedet asonsi mandetlo. Lasi penang an ilitum chingki chethan padulo di. Alangli akai lamu ta ilitum chingki, apo political alam sitame chingkilo. Non kevangjilang MAC election aphuthak sitame chingki chethanlo, lasi apor alam do, lasi nangliphan lapuson apor kimi nangli hemtun along nelitum aphan lapuson an kiru kethai pen chenglok nangli apor nangchipidun thek, pen nangli kai lamu nelitum Karbi Anglong Live pen chingki chethan apor nangchipi apot nangliphan kiru pi pajirlo lapen nangli akemang khei aphan lo, nangli party aphan non, nangli society aphan non, lapen non kevangjilang MAC election sitame nangli thurdunji pu akemang pen. Ansose labangso akemang along arnam sitame nangpachedondun nang, pen rat sitame nangliphan ahirjume nangpapilonang, lasi nangliphan akiru pi pajirlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan nangli ahin pen, riso ejang atum aphan pen political a-message ke pilo pi ingtung? Neli lasonsi political hoi mate riso ejang atum aphan neli isi kachiningri dam kangtung abangke, bishes koi neli, oh, Karbi Anglong neli pupe, athema neli dak Deopani homosti along abang neli kipidam kangtung abangke lalo je ajat as punata ke backward asonsi nanglero. Kedamtang non MAC ke hedi nelitum ke bang atum penang anang pu. Surjya Rongphar ta Deopani homosti amonit, mane MAC bang kethom pusi penang an atum pulo. Seta ke kave nei abangke nelitum alongsi ave neilo. Athe Sobon Telenga ke elected lo. Mukut Mahanta ke nominate lo. Ke Surjya Rongphar pu tame Borjan pen ethu ta alang ladak amonit pusi kaprek atum abangke matha le. Seta lasonsi chi divert bomlo. Komane Sobon along, Sobon Telenga MAC along le dam tame. Nangtum ke pine mati hala along le damnon. Komane hala Mukut along le dam ta. Neke nominate chot ke pulo pen lapu amatsi dak Deopani homosti abang ke pulo pensi ningkan pho abang ke padamjui. Asonsi mandetlo. Nanglitum ta theklong ingko, nangli tame dak MAC scheme dang ho pu kepabon ta theklongle mati. Lasi lason abang ke neli la nangji, la nangji pupe seta kemesen amonit ingvai thek asonte pusi. Mane ove kimi atum mate future kosonsi mo kevang kimi ma labang ke lasonsi ingvai kangvai pen kemesen amonit je laphan pehai pen mo arnisi ne tangka poisa pu alam ke lele ta keduk kesung ahut je amuk tu nangchini amonit nangji pu abangsi. Abang ke lapuson avedet, oh. Ason avedetlo non abang ke. Lasi non ilitum guardian avedetlo. Avedetlo. Chokha dam meme amonit ason ta avedetlo. Lasi apor alam do, lasi nangliphan sitame akiru pipajirlo, ansose phumen phulo kachethe sitame pading lonang, dei, nangli akemang do-an sitame ansose pachun pon lonang, lasi nangliphan akiru pipajirsi, tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan kardom chipira, labangso ajai me ington pon ikok nang. Kardom.